بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, сивак бахъиялъул нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана, каки чурулев чияс кӀиябго хъат чурун хадуб сивак бахъизе суннат бугин абун гӀехьухъе цабзазда, халалъуса бахъизе нехеца абун карагьатаб бугин абун. Гьеб сивак бахъизе нехеца абуна жиб-жиб какиеги, жиб-жиб каки чуриялъеги цӀакъго суннатаб бугин абун. Гьеб сивак бахъиялдалъун жив хӀинкъулев гьечӀонани, жиндир кӀал нажас хьелин абун хӀинкъанани тезе рекъараб бугин абун нехеца цебесеб дарсида цӀалана. Гьелдаса хадуб Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو تركه أولها تداركه أثناءها بفعل قليل كتعمم. Дов как балев чияс как базе байбихьиялъул авалалда жинца кӀочон сивак бахъичӀогун танани, дос доб сивак бахъи нахъе регӀизабилила какалъул бакьулъ, как баялъул бакьулъ. Бакьулъ абураб магӀна кьоларо, именно бакьулъ абураб магӀна. Какида жаниб абураб магӀна буго. Какил авалалда чиясухъа кӀочанани сивак бахъизе, дос доб нахъе регӀизабилила какида жаниб, дагьаб пишаялдалъун лъабго хӀарака вагъа-вашари дос хӀалтӀизабиларила. Мисалалъе босун, цо нухалъ гьадин бахъун телила. Доб чалма къаялда рехьунила, чалма къайи, какалъул авалда, как баялъул авалда чиясда кӀочон батанани, дос доб къалила, цинги жемилила чалма какида жаниб дагьаб пишаги хӀалтӀизабун, лъабго нухалъ хӀарака багъа-башари хӀалтӀизабиларила. Гьелединан чалма дагьаб пишаялдалъун какил авалда кӀочанани доб къазе бухьине, дос доб нахъе регӀизабилила какида жаниб дагьаб пишаялдалъун, лъабго пишаялдаса дагьаб пишаялдалъун. Гьединго сивак бахъизе кӀочанани какил авалалда, дос доб нахъе регӀизабилила какида жаниб, дагьаб пишаги хӀалтӀизабун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويتأكد أيضا لتلاوة قرآن أو حديث أو علم شرعي. Гьединго сивак бахъизе цӀакъго суннатаб бугела, доб каки чуризе бахъизе суннатаб бугеб гӀадинан, гьединго жиб-жиб какиеги бахъизе суннатаб бугеб гӀадинан, Къуръан цӀалиялъеги бахъизе суннатаб бугела, цӀакъго суннатаб бугела сивак. Гьединго хӀадис цӀалиялда аскӀобги бахъизе суннатаб бугела сивак. Гьединго шаргӀияб гӀелму цӀалулеб бугонани, гьелда аскӀобги, цӀалиялда аскӀобги сивак бахъизе цӀакъго суннатаб бугела. أو تغير فم ريحا أو لونا بنحو نوم أو أكل كريه. Гьединго сивак бахъизе цӀакъго хирияб бугела инсанасул кӀал хисиялда аскӀоб. КӀал хисин абураб жоялъул магӀна кьоларо цояс гьадинса цӀацӀан, додинса цӀацӀан жиб абизе рес бугеб. КӀал цогидаб бахъун хейин абураб магӀна гуро. КӀал хиси абураб магӀна ккола жиб бугеб состояниялдаса цоги состояниялда хиси. Доб кӀал хиси букӀа, кӀералъул рахъалъан, махӀалъул рахъалъан хисун батанани, гьеб мехалъги цӀакъго хирияб бугела сивак бахъизе. Цинги кьижиялда рехьаралдалъун доб хисун букӀайила кӀал, яхьнани рихараб, кваназе бокьулареб, гӀадамазе махӀ бачӀине бокьулареб жо кванаялдалъун хисун букӀайила, гьеб мехалъги суннатаб буго, цӀакъго хирияб буго сивак бахъизе. Мисалалъе босун, ражи пер кванан батанани чияс, гьеб мехалъ бахъизе цӀакъго хирияб бугела сивак. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: أو سن بنحو صفرة أو استيقاظ من نوم وإرادته. Яхьнани цаби хисун ругонани чиясул, тӀогьирлъиялда рехьаралдалъун, яхьнани жиндирго макьидаса ворчӀун, гьединан хисун бугонани чиясул цаби, тӀогьирлъун ругониги, гьединан макьидаса ворчӀун вугони, кӀалде махӀ бахъун бугонани, яхьнани кьижизе бокьиялда аскӀобги, гьеб мехалъги суннатаб бугела, цӀакъго суннатаб бугела сивак бахъизе. Макьидаса ворчӀиялъе далил щибин абунани, гьеб мехалъ цӀакъго суннатаб букӀиналъе сивак бахъизе, аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив жиндир макьидаса вахъараб мехалъ аварагас кӀалдиб сивак лъугьазабуланин хъвалеб буго гьаб ФатхӀул МугӀиналда тӀад абураб шархӀ ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъие макьидаса ворчӀарав чиясеги цӀакъго хирияб суннатаб бугела сивак бахъизе. Хадусанги хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс Зайнуддиница: ودخول مسجد ومنزل وفي السحر. Гьединго сивак бахъизе цӀакъго хирияб бугила машкӀидалда жаниве лъугьиналда аскӀобги, гьединго рокъо жаниве лъугьиналда аскӀобги, гьединго радакье гӀужалда аскӀобги. Кьижун вукӀа, кьижун вукӀинчӀого вукӀайила радакье чи, гьеб мехалъги бахъизе цӀакъго суннатаб бугила сивак. وعند الاحتضار كما دل عليه خبر الصحيحين. Гьединго хвалил мехтел чиясе тӀаде бачӀун бихьанани, гьеб мехалъги сивак бахъизе цӀакъго хирияб бугила, цӀакъго суннатаб бугила. Гьединан хвалил мехтеялда аскӀоб сивак бахъизе цӀакъго хирияб бугин абун гьелде тӀоритӀел гьабураб гӀадинан, Муслимги Бухариясулги кӀиябго тӀехь буго кьучӀаб хӀадисал жидедаса хъварав кӀиявго имам. Гьев кӀиявго имамасул хӀадисалъ гьелде тӀоритӀел гьабураб гӀадинанила, дов хвалил унтиялда чи вугонани, гьесие сивак бахъи цӀакъго цинги суннатаб бугин абун. Гьеб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго. Бухарияс гьеб хӀадис цинги жиндирго СахӀихӀул Бухари абулеб тӀехьалда жаниб бицунеб буго ГӀайшатидасан радияллагьу гӀангьадасан. ГӀайшатица абунила радияллагьу гӀангьа, ГӀабдуррахӀман ибну Аби Бакрин, Абу Бакр асхӀабасул вас ГӀабдуррахӀман, ай ГӀайшатил вац, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде тӀаде лъугьанила. Жийги йикӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир керенал тӀад ваччизегавун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ. Гъов ГӀабдуррахӀманида цадахъ, Абу Бакар асхӀабасул вас ГӀабдуррахӀманил цадахъ букӀанила сивак гӀатӀкӀояб. Цинги дос, ГӀабдуррахӀманица радияллагьу гӀангьуяс, доб сивакалдалъун сивак бахъул букӀанила. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул берал дос сивакалда цӀацӀазе лъугьанила. Цингин абулеб буго ГӀайшатица радияллагьу гӀангьуялъ, жинца доб сивак босанила ГӀабдуррахӀманихъа радияллагьу гӀангьуясухъа. Цинги дица гъоб чӀамизеги чӀамун, тӀад чӀамураб жо гӀодобги гъенезабунила, цинги дица гъоб тамахьи хьикӀи абунила сивак. Цингин абулеб буго ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ, дица гьеб сивак аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе кьунила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьелдехун сивак бахъанила. Цингин абулеб буго ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ, жиндайила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вихьичӀила, жинца сивак бахъулехун киданиги. Гьелдаса берцинаб куцалда сивак бахъулехун жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вихьичӀила. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьелдаса хадуб дагьаб заман гьечӀила сивак бахъун хадуб. Жинца жиндирго кор эхеде борханила, жиндирго килищги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас эхеде борханила. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абизе лъугьанила, тӀадегӀанаб макъам Аллагьас гьарулехун жинца алжаналъул тӀадегӀанаб макъам жиндие кьейин абун лъабго нухалъ. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рухӀ босанила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويقال إنه يسهل خروج الروح، وأخذ بعضهم من ذلك تأكده للمريض. ГӀалимзабаца абулела доб сивак бахъиялъ инсанасул рухӀ бахъи бигьа абулин абун. РухӀ бахъизе бигьа абулела чияс сивак бахъулеб бугонани. Гьединан рухӀ бахъизе бигьа абулин абураб рагӀиялдасан гӀалимзабазул цо-цояца босанила доб сивак бахъизе цӀакъго суннатаб букӀин унтарав чиясе, щайинан абунани, толъукьего хвел досда тӀаде бачӀине бегьулела. Дов унтарав чиясда тӀаде толъукьего хвел бачӀине бегьулела, эхиола досие цӀакъго суннатаб бугела доб сивак бахъизин абулеб буго гӀалимзабазул цояз. Додинан хвел толъукьего бачӀараб мехалъ унтарав чиясе досие доб сивак бахъи, рухӀ бахъи бигьа абизе эхиоло суннатаб бугела доб, цӀакъго суннатаб бугела унтарав чиясеги сивак бахъизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وينبغي أن ينوي بالسواك السنة ليثاب عليه. Рекъараб бугила сивак бахъулеб мехалъ сивак бахъулев чияс доб сивак бахъиялдалъун жинца ният гьабизе суннат тӀубазе абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат тӀубазе абун, жинца доб сивак бахъулев чияс ният гьабизе рекъараб бугила жиндие доб бахъаралъухъ досие кири гьабизе букӀине. Гьединго: ويبلع ريقه أول استياكه وألا يمسه. Гьединго рекъараб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, сивак бахъиялъул авалда, сивак бахъилалде цебе чияс жиндирго хӀацӀу къурчӀизеги рекъараб бугила. Гьединго сивак бахъун хадув сивак цӀуцӀун кӀутӀизеги рекъараб бугила. ЦӀучӀегун тезе рекъараб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويندب التخليل قبل السواك أو بعده من أثر الطعام. Суннатаб бугила сивак бахъилалда цебе яги сивак бахъун хадуб, сивак бахъулев чияс цаби рикӀкӀизе суннатаб бугила тӀагӀамалъул хутӀараб асарадалъа цаби рацӀцӀадаризе. Сивак бахъилалда цебе бугониги, сивак бахъун хадуб бугониги, гьединан цаби рикӀкӀизе суннатаб бугила. والسواك أفضل منه خلافا لمن عكس. Амма Зайнуддиница хъвалеб буго, сивак бахъи цаби рикӀкӀиялдасаги хирияб бугин абун, гьев чиясул гӀаксалда жинца гӀакс абурав. Ай, гьев гӀалимчиясул гӀаксалдейила жинца гӀакс абурав. Ай, сивак бахъиялдасаги цаби рикӀкӀизе хирияб бугин абурав чиясул гӀаксалдейила. Гьес, гьев гӀалимчияс абулеб буго, сивак бахъиялдасаги цаби рикӀкӀи хирияб бугин, амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон сивак бахъи хирияб бугила цаби рикӀкӀиялдасаги. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يكره بسواك غيره أذن أو علم رضاه. Сивак бахъулев чиясе карагьатаб гьечӀила жив гуресул сивакалдалъун сивак бахъизе. Щайилан абунанани, гьеб ИгӀанату ТӀалибин абураб тӀехьалда хъвалеб буго, хилафул авла, рекъаралъул гӀаксалда бугин абун. Ай, цогидасул сивакалдалъун сивак бахъизе рекъараб гьечӀин абулеб буго, амма карагьатаб гьечӀила. Дибго рекъараб гьечӀин абулеб, амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, баракаталъе гӀоло хутӀунила, баракаталъе гӀоло, гьебмаха щибниги карагьатги гьечӀо, щибниги рекъонкӀутӀиги гьечӀо. Наоборот, лъикӀаб букӀун гуронани, ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, гьединан гьабунила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сивакалдалъун гъолъ сивак бахъанила. Гьелъие гӀоло баракаталдалъун гьабизе лъикӀаб бугила, бахъизе лъикӀаб бугила. Гьединан цогидав чиясул сивакалдалъун сивак бахъизе карагьатаб гьечӀила кида, дос, дов цогидав чияс изну кьолеб бугонани сивак бахъизе, дица сивак бахъулеб бугонани цогидасул сивакалдалъун, дос дие изну кьезе ккола, яхинани дида лъазе ккола дов разилъулевлъи дица гъодинан сивак бахъизе досул сивакалдалъун, гьебмехалъ карагьат гьечӀила. وإلا حرم كأخذه من ملك الغير ما لم تجر عادة بالإعراض عنه. Гьединан батичӀонайин хъвалеб буго Зайнуддиница, ай, дос изну кьолеб гьечӀонани цогидав чияс дие сивак бахъизе жиндирго сивакалдалъун, яги дида досул разилъи лъалеб гьечӀонани, хӀарамаб бугила цогидав чиясул сивакалдалъун бахъизе сивак. Доб сивак цогидасул бетӀергьанлъиялдаса босе хӀарамаб бугеб гӀадинан, ай, цогидасул бетӀергьанаб жо буго гьаб сивак, дица досдаги гьикъичӀогун, яги досул разилъи дида лъалебги гьечӀонани босизе хӀарамаб бугеб гӀадинан, гьединго доб сивак бахъизеги хӀарамаб бугила гъосул изну гьечӀогун яги досул разилъи дида лъачӀогун. ГӀадат бихьичӀебгӀан заманаялъ доб сивакалдаса руссун гьа къваричӀин абун гӀадат бихьун батанани, жинца бокьарасе изну кьолин гьаб сивак бахъизин абун додинан гӀадаталда руссун, цинги гӀадат бихьун батанани, гьебмехалъ бегьункӀутӀи гьечӀила, гьебмехалъ цогидасдасан гъол босизе-босун сивак бахъизе бегьулила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ويكره للصائم بعد الزوال إن لم يتغير فمه بنحو نوم. КӀал ккурав чиясе сивак бахъизе карагьатаб бугила бакъ, зоб бакьулъеги щун дагьаб доб церехъахъун гьетӀараб мехалъ, гьебмехалъ кӀал ккурав чиясе сивак бахъизе карагьатаб бугила, досул кӀал хисун батичӀебгӀан заманаялъ, кӀижиялда рехияралдалъун, кӀал ккурав чиясул кӀал къалъудаса хадуб хисун батанани, гьебмехалъ карагьат гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.